Hadirin muhtaramin, para Romo Kiai, Bunyai, taminipun guru kita sedaya Romo Kiai Haji Mukhlis Huda Atallahu umrahu fi sihhatin wa afiyah. Dumateng beliau sahibul hajah yang malam ini melaksanakan acara tasyakuran. Ditinggali fotonya kok sempringan sangat nih. Ini kalau tepang saking bahasa beliau vibrasinya positif. Oke, semoga senyum ini benar-benar mengajak kita sekalian untuk tambah bahagia. Bangga sing amine banter utangi lunas. Allahumma amin. Sing amine banter ketara. Gadah orang arahane. Ibu bapak-bapak yang kula mulyaken, saestu nek acara pengausan kok kathah nggih. Kula yakin jenengan nggih rapati ikhlas. Nek kedaman remen nggih. Memang resikone kiai bagus nggih. Ibu langsung mutah. Bapak-bapak langsung merengut. Cemburu. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kula muliaken, tadi disampaikan betapa indahnya nasihat yang intinipun nglanggenaken jejodohan donya ngantos dumugi. Jujur, orang menikah walaupun sampai sudah 40 sampai 50 tahun, belum tentu seseorang yang menikah selama itu benar-benar telah menemukan cinta. Lawang sulit, tiang nikah masih pun saya ketahui durung karuan saged nemukaken cinta. Kalau disebutkan di dalam Al-Quran ada bahasa yang dianggap niki cinta, tetapi oleh para ulama ahli tafsir bukan cinta yang seperti ini yang dimaksudkan. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Manusa niku diparingi hiasan berupa duwe rasa tertarik kepada lawan jenis. Hubbus syahwat niku demen duwe rasa tertarik. Istilah yang sakniki duwe rasa grem. Paham grem nggih? Insyaallah jenengan wajahe kok bangsa grem-grem kok isih pengalaman. Kepada lain jenis. Kalau itu dikatakan sebagai cinta hanya karena beda jenis, lawan jenis, niku teng tafsire langsung dinyatakan itu bukan cinta. Jadi nek wonten tiyang dasare seneng niku karena lawan jenis, kono lanang kene wadon, kono gandang kene ayu, itu langsung dinyatakan innahu hubbun kadzib. Itu cinta yang bohong. Sur'anu ma yazul, akan cepat hilang. Tarikan ba'dahu aswa'an nataiji, akan meninggalkan dampak yang jelek, bahkan aswa'an nataiji, dampak yang sangat jelek. Kalau dasar cinta itu hanya karena pergerengan sosial bagi seluruh rakyat. Ayo ayah ngaji sego teko. Ya sini digereng-gereng nama lho. Paham ya? Sing ngomong di rumah. Guyon iki guyon. Nek kula telat betul. Yang penting jamak takhir. Yang ora dikosor. Kula lajeng nggih ya. Monggo lho sing nampi digahar nek tega nggih. Monggo. Tapi yang dene ngaji dadel-dadel. Ya kudu dibahas monggo nek
tegone. Dianteme kaya apa? Ini cara bahasa di snackdown nih. Gue tega tenan to. Ora kok monggo rasane saya. Mangan ora bakal wareg asli lho. Kulo kan jengke ya. Ya wis. Wis padha mlakune ngono. Oke, terus nek krono hanya mengandalkan ketertarikan kelawan urusan beda jenis, itu bukan cinta yang ditemukan. Berarti nek urusan ngoten niku amin sewu nggih bahasa kerennya. Kambing juga punya. Lho saestu, coba nek ana kambing lanang ketemu kambing. Oh, itu menyatakan cinta. Bisa dipraktekkan bahasanya. Mesti ana kalimat ya. Wis ngomong aku persis tak wae. Ini vokal mode. Lah cinta itu yang bagaimana? Cinta itu kalau menurut Islam harus melalui pernikahan. Itu pun belum tentu menemukan. Jadi kula wangsuli nggih, cinta sing tenanan sing sejati niku harus melalui pembuktian yang namanya nikah. Tur nek nikah niku ya durung karuan nemokno lho iki lho bayangan. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Untuk apa itu? Litaskunu ilaiha. Dan berakhir wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Niki nek padha santri nek ja'ala niku ana wujud ikhtiyari. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Bahwa di antara tanda kuasa Allah adalah kita diberi jodoh masing-masing. Mboten mboten tiyang Klaten nikah pikantuk Sulawesi. Klaten pikantuk Kalimantan. Mboten niku apa kentekan stok. Mboten. Jane yo akeh. Aja meneh kadang kala sing kok adoh iku ora ndung spesial banget ya, mboten. Intine nek Klaten yo akeh. Tapi dundung rasa niku namung Allah sing mampu. Nggih. Ketika Bambang Panoto lirik Dik Siti kamar mandi. Iku kok iso ana rasa. Terus wengi ra iso turu. Terus ngomong karo bayangane dhewe. Halo, halo. Halo. Mlebu ring dhewe kalingan Siti kamar mandi. Wonten niku lho. Kene ana jenenge Siti. Katakan I love you. Siti langsung mutah ya. Ngomong karo bojone, ya Allah, dolan ngepen aku. Tinggal aku gak krungu ketika aku sing ember mutah. Kula lajengake iki ben mangane rada lebu. Jadi harus nikah lalu menemukan tahapan yang selanjutnya bernama sakinah, lalu berakhir mawaddatan, cinta kasih. Jadi cinta itu harus nikah. Terus betul tuh. Sebabnya nek gur pacaran lalu mengatakan cinta niku ngapusi gedebus mitra guru. Apa Bu? Ngapusi gedebus mitra guru. Terakhirnya ndobol. Artosipun ngapusi. Ora usah dipercaya. Sebabnya nek lagi pacaran itu sing ketok apike tok. Ibu-ibu itu nek lagi pacaran piye? Niku ketok iso alus. Ngomongnya yo sipit. Terus iso ketok mirip. Dijak tuku bakso niku lho. Dek, tumbas bakso ki mboten. Sing lanang langsung kusnudon, wah iki cocok nek dadekno bojone. Mirip iki pokoke ya Allah. Masyaallah. Ditukokno tenan niku lho, mangane suwi. Mangane
Ora sak utelane ora. Suwi. Coba wis dadi bojone. Aku bayangno aja sampean asli krasa kesindir. Dek tuku mie ayam. Iya. Kita rasa tuh sing mana ora mingkel-mingkel. Terus siap serben ya. Rasa tuh ya. Akhirnya ditakoni, mie ayam apa enggak? Yo miso. Laras bener. Bapak-bapak bangsa asabul musibah ya. Makanya wong lanang ki nek wau kan bahasa lanang ki karo wedok cepet mati sih kan ngono. Iku kula titenane sing lanang karo wedok iki lemu ndi? Mesti lemu wedok. Sing lanang gering kabeh. Kecuali sohibul hajah. Sohibul hajah itu coba sing lemu lah sing lanang. Ini menunjukkan hal yang berbeda pada umum. Sallallahu alaihi Muhammad. Ibu bapak-bapak, jadi cinta itu harus melalui nikah tahapannya. Kalau sudah menikah, kita akan tahu, bu, kita akan tahu sejatinya. Lalu dengan adanya muamalah thayyibah, hubungan yang indah, husnul tafahum, baik di dalam saling memahami, timbullah yang kedua bernama sakinah. Kalau sudah sakinah, nanti kalau itu dalam waktu yang lama, akan mendapatkan mawaddah atau cinta kasih. Cinta kasih yang seperti inilah yang diidam-idamkan oleh kita umat dan cinta itu nanti sampai sesurga. Besok bapak-bapak, suami-suami ketika disuruh masuk surga niku tidak dibiarkan masuk dengan sendirinya. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Wahai suami-suami masuk surga. Wah, sing lanang-lanang mlayu ora kowe tok. Pak Bambang tuh, Bang ora kowe tok, Bang. Bojomu lho sithik kamar mandi. Wa azwajukum tuhbarun. Karo bojomu jangan bareng. Insyaallah. Alhamdulillah. Besok bapak-bapak teng swarga disiapi widodari 40 lebih ditambah karo istri dari dunia. Berarti ibu-ibu sudah siap-siap untuk ora ana cemburu Bu, nggih. Masuk surga niku disebutno udkhulul jannah. Ketika masuk nang nggone surga niku pun wonten dawuh bisalamin amin. Fadkhuluha bisalamin amin. Bisalamin bermakna selamat minal faza. Wong mlebu surga ku langsung disabdo kalih Gusti Allah melalui para malaikat. Masuklah kalian bisalamin, artinya selamat saka kagetan. Sebab niki nek mboten disabdo ngoten niki wong paten desa. Tekan surga ya malah ra iso turu kan bangsa kagetan. Mlebu ning kamare bangsa mas. Ya Allah. Situ turu. Bangsa kagetan. Tapi nek disabdo bisalamin selamat saka fasa. Aminin diparingi aman saka penyakit hati. Jadi mlebu surga niku mboten wonten rasa gondhur, hasud, kemaki, gruneki tanggane niku jelas gitu. Kados yang mriki niki ya Allah nek wayah mangan. Mosok ya main gruneki wong. Keselak cedoke mlebu. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah salam. Kula lajeng nggih. Yang terakhir ngeten. Ngeten niki nggih.
supaya tak sesuai no sego medal kula rampung. Ya aku ya padha nyusul. Untuk nonton sampean terus aku ayahi aku terus entek meneh. Niki yakin nggih wau dawuhipun Rama Yai Mukhlis Sudarso. Niki daharane priyantun lomo niku tombo. Tiyang sing dahar dalu niki asli ora bakal kena corona. Lho tenan ku iktimat dawuhipun Kanjeng Nabi ta'amul jawad dawaud. Panganane wong lomo iku tombo. Makane entekno. Kula nanti wis siap-siap mulai mesti rong kresek mesti. Ini tak cetake. Umpama ora ya musibah sosial ya. Kita dunya tanganan dari kowe ora tegel mangan lho. Mangsamu penak kono mangan kene mangan. Ngaji karo nonton wong mangan. Wis kula jengke. Ayo mun yo takon neh. Bon, Bu, Pak. Yang terakhir begini. Mengadakan syukuran seperti ini, Masya Allah, ini bagian daripada budaya yang perlu untuk diselenggarakan. Karena memang nek diamanangan dalu niki janipun sahibul hajah niki syukuran atas nama apa? Apakah hanya karena bisa menikah dalam waktu lama niki? Saya yakin tidak sesederhana itu. Sing diwujudno syukure niku mboten namung niku tok. Tetapi di dalam makna syukur pernikahan terdapat beberapa kenikmatan yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan. Dan yang perlu saya tegaskan, niki kangge sederek-sederek kita sing wonten teng dusun napa niki? Urung nggih. Kenging napa kok syukurane kok wonten mahbaba niki? Wonten sholawatan. Niki perlu dipun bahasaaken sing secara khusus. Ndek wau Romo Yai pun bahas tentang nomor bungane karo anak yatim lah begini. Saya mengambil sebuah nasihat dari Sahibul Hajah, kenapa syukurane kok ngundang mahbaba ono sholawatane. Karena ini bagian yang sangat penting disadari oleh kita sekalian umat muslim. Syuhudu fadli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min kulli ni'mah yashhaduhal muslim amrun wajib, dalam kitab Zakhair al-Muhammadiyah. Menyaksikan fadhole Kanjeng Nabi, anugrahe Kanjeng Nabi, jerih payah Rasulullah di setiap nikmat yang disaksikan oleh umat Islam adalah termasuk amrun wajibun, perkara yang wajib. Bopo hanggodo niki, hanggoro niki napa? Aku memang semua jangan wetan ya dhewe. Piye men? Yo masalah biasa nek kene iki bucak-bucuk lho. Iki bolo-bolo iki. Bopo hanggoro niki menyaksikan bahwa pernikahan sampai selama ini diberi anugerah yang begitu banyak ini, itu berawal dari perjuangan Rasulullah SAW. Lho kok ngoten nggih? Nah coba nek mboten ngaten. Nikah niku sing ngajari sinten? Kanjeng. An-nikah sunnati cetok. Mujudake pernikahan yang di dalamnya ono hake wong lanang, hake wong wadon, lalu saling menjaga, lalu di dalamnya ada anugerah bernama anak, tapi ora sekadar anak, tapi sakit mengarahkan untuk menjadi anak yang soleh, yang solihah. Niku sing ngajari sinten? Kanjeng nah ngurung jawaban sama ibu.
bangsamu bapakmu sing nggih syariat. Ya tetep bapake sing nglantarke piwucale Kanjeng. Ayo sing waras ngalah. Jadi niki ujung-ujungnya ini tetep Kanjeng Nabi sing ngurupi ngeten niki. Makane kok teng mriki wonten sholawat dan istilah wae tasyakuran dan maulid. Jadi maulid niku namung istilah budaya yang Ahlus Sunnah sing wonten teng Indonesia dalam rangka mengemas acara sholawatan diistilahkan maulidan. Tapi janjane sing diangen-angen ya ora gur lahire Kanjeng Nabi. Cuman biasanya diwaoske kitab Al-Barzanji, Situturor, Tiba di dalamnya niku kisah-kisah dari mulai Kanjeng Nabi lahir, dari kehidupan beliau, akhlak beliau niku sedaya diwaos teng mriku. Tentang biasa lazimnya disebut maulidan. Terus nggih. Tapi maulidan itu tujuannya adalah bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Lah niki Bapak Hanggodo sampun mujudake. Ya. Ayo ngomong dirale. Napa niku? Ya. Ini mambune tok. Bapak Hanggodo. Nyun ngapunten. Singkat cerita, pokoknya niki majelis komplit. Tiang sepuh dirawuhke nggih. Tonggo tepale dirawuhke. Terus rencang-rencang dirawuhke untuk bersama-sama di dalam wujud majelis tasyakuran. Kita yakin la in syakartum la azidannakum. Kalau kalian bersyukur maka akan ditambah keberkahannya, ditambah kesayangannya, ditambah kenikmatan. Allahumma kula piyambak sebagai sesama Triantun nem, kula niki nembe 18. Wis rasang watuk-watuk. Wis ketara padha ngertine lah. Tapi kula salut kalih Bapak Hanggo. Salute napa? Kula nek kemutan dawuhipun Allah teng Al-Qur'an. Walamma balagha asyuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadzalika najzil muhsinin. Teng ayat sanese walamma balagha asyuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadzalika najzil muhsinin. Di dalam ayat itu ada dua sosok Nabi yang dicontohkan. Yang pertama Nabi Yusuf, yang kedua Nabi Musa alaihissalam. Ini diambil ke pelajaran itu ketika usia kedua Nabi itu mencapai usia mentok di dalam usia muda 33 tahun teng tafsir Sawini. Nek teng tambahan wastawa dan menjadi berusia 40 tahun. Jadi hitungannya usia sampai 40 tahun ataina hukman wa ilma. Kami memberinya ilmu dan hikmah. Wakadzalika najzil muhsinin. Seperti yang terjadi pada Nabi Musa kepada Nabi Yusuf akan kami berikan pula kepada orang-orang yang selalu berbuat baik. Beliau tesih nem, tetapi masya Allah, kula piyambak pribadi ini kula nyponsor awak kula piyambak. Kula nek wonten urusan-urusan sing rada perlu mikir bareng, kula nyuwun tulung kalih Bapak Anggoro. Dalam hal napa? Masih tesih nem tapi masya Allah, hikmah yang beliau sampaikan, ma yusadiful haq. Nek diajak rembukan itu iso nyocoki kalih kawontenan sing hak. Itu semua adalah dari perjalanan laku yang disebut sebagai suluk antara mencocokkan langkah ini dengan nopo sing dititahno pangeran lewat syariat, nopo sing dikersakno Kanjeng Nabi lewat syariat, dijalankan melalui akidah yang genah, lalu menemukan bukti-bukti otentik dari kebenaran risalah yang dibawa Rasulullah SAW,
sehingga ketika itu semua berjalan akan menemukan hikmah ilahi, dan hikmah itulah yang ditularkan beliau melalui Putra Nusantara. Saya berharap agar Putra Nusantara ini berkembang besar, jadi gerakan-gerakan untuk penyelamatan khususnya para kaula-kaula muda, agar mereka juga dituntut untuk mencapai atainahu hukman wa ilma. Yo isih nom tetapi yo kenal hukume Allah, yo menal hikmah ilahiyah, sehingga uripe diparingi selamat barokah. Nonton nggih Bu Pak nggih, kula ndongaaken donga kanthi lisan niki kali jenengan muga diamini. Moga-moga ikhtiar beliau khususnya dalam mengembangkan visi misi Putra Nusantara itu digampil dening Allah Subhanahu wa taala. Cekap semanten billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita hadiahkan suratul Fatihah pada beliau dan seluruhnya yang hadir. Semoga kita sekalian diberikan kenyamanan, keamanan, keselamatan selamanya, segalanya, semuanya, seterusnya ila yaumil qiyamah sampai wonten ing akhirat nanti. Ala hadhihi niyyah as-shalihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Cekap semanten ibu-ibu nyuwun ngapunten menawi pas dahar wa kula ganggu. Yang diganggu yang tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.